Amele skill fungi fami. Praise the Lord. Vi ele tuari nei a fiafi. Hallelujah. Paftai fa malo le lo fa malanga le o tatu tuang fa tatu mawari nei a fiafi. Tatu no lo fa pena na manuia o to uma mai ma to fo I le anga le ma le lo fa tau se tatu tua. Le to fa maoni. Le to fa va venga ma le tua. Mo muri pe o la tavita. O le leo Israeli le ti moye le mo lava. Nati mo tia lo soifua mo tatu wola. Ne ia fiafi ia te whatalo whātu ma o whalo whātu. O whea lawa si mea o whapenana e maua mai nei po kalame ia. Ia le atua. Te tunu le amata tātou po kalame whapoponga nei o le Yesu o le whamalolonga. Au inatu mo oe le tulai ono na le fitu. Ia whapenana tātou tatano ai ma whaasoa ai. Ia mamole te fo'i le afionga le atua I lo fina ngalo. Ia matatou malama ai matatou lo ai se atua lo tatou ona iai. I nei lawa se tasi. E mawhaia na ato toa ai se whaamalolonga. E mawhaia fo mai. E mawhaia fo I e waila au ma tong fitinga. Ai le ato toa e steimi e le atoa ai. A o lo tatou atua ma lo tatou ali I whaolo Yesu Kiriso. Paula valea te ngata o lo iai le whaamalolonga atoa. O wa o ia o le yoga rafa o le atua whaamalolo. E ngata o ia o le atua na te whaamalolo ina. O ia na te fofo ina. O ia foi. Na te wha ato atoa ina. Me la ni tu la tātou pokala. Ia le a mataria. Le a o te ina I tātou se talo. Nganga pa ia lo mātou sosoan siri. Pala au lava ma le loto maulalo ia te oe. Awina mai lo mana le nganga le poto man lama fa au wai o mātou tangata si o mātou whaasoina le lau tele le anoa le lololo ma le sua malio o fiong paia ina ia mātou feinu fo'i ma mātou malilia lo mātou ngā lala ina ia wha malamalama ina fo'i niso vaenga ia o na mātou malamalama ia e le aia se mea le tua I le mawhai e lo wanganga paia Mena mātou te wala ulia ai a fio mai. A fio mai se I e whaangana ina lo mātou whataua. Ia ai a fio fo I lo wanganga I loto mo moli a wa fiong pa ia. I loto I lātou o whaalongolongo mai rene ia fiafi. Ia vi ia o Yesu whaftai ngang pa ia. Whaftai tama. Amene ma amene. Ia vi ia le tua to whatalo whatu. So man malo Yesu Kiriso tātou alima tātou whaola. Sa falava le tasi mo fai on tatou whaasua ma tatou talatala no ai lungo penga ta whailang. Ia le se vi inga stangata, ia le se vi inga sa lotu. A o le vi inga ia tu maule lungo mai le atua. Whatalo whatu le sunga taitai le sunga le whaatonu. O le Mike Bretta, vi ia le atua te tonu o lo iei pēr whaamalolonga ai si sida whaamanianga le atua I lau sunga. Le ngata I leo lau sunga whaapea le whaapea ia le ainga whaatalo whatfo I seo mātou tama pasta whiwalesi le ngata I leo seo mātou tina hana whiwalesi ia ma le tapo inga le ngata fo I leo po kalame I lea taima I lungo penga ta whailangi whaftai ngā lue vi ia le tua I le ola fuina whaalongolongo atu niso taimi ia mata atu vi ia lava le tua I whaamalolonga ia ma le whaangaina o lau sunga I le ngata fo I lea o le taitai au au le kālesia a Pentecost alofa tu no Pentecost o Samoa ma le laulangi atoa Bishop Elia Tavai tai tonu nai te Amerika ia alofa atu maufo alofa atu ia vi ia le tua talo pe I le nganga o le mana o le whaamalolonga ia pai atu ma pai ifo I lau sunga a o whea ngai fo I le ngata o le amieina ia po le whaanonoanga fo I te tonu le ainga o taratusi a muie whanonoa wai whaamawhanwhanaina I lātou ia whapenana whaamawhanwhanaina a vea fo I lau a wai atu ia ma
ma la fa ma fa nga ya la mai le afio mai le ngang pa ia I te tono le ainga ia alo fatu o fo fatu fo yo ma tu tingata mai nei sa mo nei le ngata I leo I lava se tasi o fa penana maua mai nei po kalame o le Yesu o fa malolonga ala tu le fa tu noa nga ia tu le Global Kingdom TV ia ho te alofa tele mo o e fa manwi atu le tua manga le le atu le tua fa manwi fo I le tua I lau fa alongongo mai man fa mawino lo taimi le nei tu la I mawhai e ona tātou mata tātou whaasoa ma tātou mata I winga ma fio ngā le tua le nea fiafi o le tātou whaasoa e ala I le Yesu o wha malolonga mo me le lukolom ta upo e fitu alo na whai upo e sfuma tasi se I o I le sfuma le valu I le sfuma le fitu Luka e fitu o na whai upo e sfuma tasi se I o I le sfuma le fitu le ala o whai tau wina e ta awa fo I le whai tau ne e mwhai on tātou malama ai fo ima ia fio ngā le tua in tātou whaasoa ai fo I le I niso whi awolo wha pena ona mori mai e le nganga o le atua. Wa fio ngā le atua. O le tae aona mali wai o ia I le ai o naina le ingoa. Wo whaatasi mai o no soo e toa tele. Ma le motu o tangata e toa tele. Wa ralatalata ia le whaitatoa o le ai whaauta foi. Wa whata mai le tangata oti. O le tama e toa tasi o ia alona tina. O ia foi o le fine wo oti lana tane. O ia te ia foi tangata o le ai e toa tele. Wa sila atu le li ia te ia. O na muti alofa lea o ia te ia. O fetala yatu ia te ia. Awe te tangi. Wa maliwa ane ia. Wa pai atu le fata. O na tu mai lea o le au fata. O na fetala yatu lea o ia. Le taulele ai. O te fai atu ia te oe. I nā tula ia. O na nofo ai le ilunga o le na oti. Ua tautala. O na ia tu I nā tulea o ia ilona tina. Ua o le matau ia te I lātou uma. Wa lātou vivi ia tu I le atua o whapeane. Ua tu mai ia te I mātou le perfecta sili. I le malea. Ua asi mai le atua ilona nu. Ua so lava I uta ia uma. Ma le tu uma I le nei tala ia te ia. Amen. Na ia I o afionga pa ia le atua. Vi ia le atua le nei ia fiafi. O le tala lea o le tala I le toi whaatu ina o le tama le whawhine woti lana tane. Amen. O le wha le tama whai e moli mo oe po se wha se au tu a toa lo whapena ana tama whai e moli e le wha le fiafi nei. E le mawhai e tu la fono po tu maanga o na tau fia le alofa o le alii a ti tatou. Amen. E le mawhai e le tu la fono po tu maanga o na tau fia le alofa o le atua i ati tatou. Amen. O le tala lea. Amen. Pe o le toi whatu ina o le tama le whawhine woti lantani. Amen. O le tama le whawhine whamai ka le pau ale il tala le tuspa I whamai ka le koa pau ale one and only son. Kasi ale ata li o le tina. A le whaafita uli fo I le nofo ma le tina. Woti lantani. A le widow. Amen. A o sa vali akula Yesu ma na so o ma tangata ma le moto tangata a le whawhika ia I ma le o mai a le tina ma le motu po o tangata o lona nu o lai whaka maila na tama e ave tanu woti. Amen. Pamero le tala tuspa ia wa sila atu o ia ua muti vale lo na alofa I le tina le sa vali mai ele I muti vale le alofa o Yesu I le motu o tangata o leva ainga I le tina la e tangi mai a la e whaka mai e tangata I ala na tama oti. A le tala tuspa ia wha mai o le tina lea woti la na tane a lea fo woki malo na atali ai le ai se sikamanga le pau fo ia lea o le tamaititi. Imagine na pe kama whai e tuulo ma fau o e le tina. Ua oti lau tane. Ai kasi fo I lau kama e pele lo loko.
a le fai woti o ani o langona o ani o afianga e afia ai oi amen o le la ka akia i le mele i tonu le loto Yesu ke wiso o ila le ole va aila Yesu i tina le ama yele upulea o sila sila atu o ia ua muti muti vale lo na lo fa i tina le amen o le upu pa langi le fa ngai na o le compassion o le alofa foi ngale e te langona i na aiti nga o le isi tangata amen o le alofa foi ngale a fa pe o la fa no le tingata e ke lola ngona la e ke manga o e ku oi la ngona la tingata lea e ke mala malama ai e te langona ina ibere no o e le kupu ai a le ke manga o e ofo aku lo tangata ina ia lua kau soainga le ko nga ti ngala ai that is compassion o le alofa nga ta ua le alofa muti muti vale ile mata yo iva lo fai upo to suma lo ngore mai o kulengi me tanga tele fa pe Yesu le mata upo nga iva mai o sila fia e ia le moto tangata ona muti muti vale ai le o lo na lo fa ya te ila to ona walai loa ila to o tu la fo ina e pe o ma mo o le iso la to leo amen o la laiba ai Yesu ile moto tangata alai loa Yesu le fa fita uli le no fo matangata ua lai loa le ngata walai lo fa mai ua pe on tangata ua le aise leo ua le nganga kai ringa wo day last o fa fitianga la ia wa mafatianga la ia mati ngale tangata ia lai ngofo malako ale mala malama le Yesu te fa pena e fa penga le mea le fo le va aya kwa Yesu la sau marti ngale la mafatianga le sau marti ngala le sau mai e la ile ngat o le fe ka la tangi mai ala ka mulu mulu mai tanga tau le la o avela ngama e oti o ye e tanu imagine la oi ti nga i ko kongor ka ti nga le o memo mo fa mai tala tu spa ia o oti lona to alua martinale o oti lona to alua ale foila o oti malana tama o mea tā ua ia i le tangata i le tina i te tonu atu nuu ia e tā ua le tina le tama ono le tama o le wha lango manga leo le ainga e wha moe ia i le ainga i lona tama o ainga e alu e whai le whatoanga e lulu le seiko e koko le seiko mo ia le ngata o ia o lonto o lua malana whanau o ia fo i ta pena ina le ola earninga e ngake o ia fa mo le earning le ainga ngake a mai mea e tausi ai le ainga amen o ila a o i fo i tama le ainga e lo ai le tūlanga o le tinai to tono le whaasingo manga amen le la o kika le o tiri tama aloa a le kaimine le i maliula kali o mea ia le o last le fafine o last lang earning o le aise me fa mo i ai o le tama o langa ia nga fatausi lea o le alu e ngalu e mo le sa ilinga o le tama ainga o le ainga e fa mo e le tina ma le whanau amen lua o le aiso na ta ua e te tono le whaasingo manga tina lea o na ua oti lona to olua o le tangata lea e fa mo i ai lona ta ua e te tono le society po o le community le ngofo ai po le aile i le lawa lusi mea ia o le ngata o lona ta ua e te tono le whaasingo manga po le ai po le mere o nofo ai a ua le ai se fa lango o iai ma fa mo i ai mo se tamao ai ngai tu si ai lona ainga mana tuara tala ya ruta manaumi o feoki nga o e kau muli nga alu ke nge kau muli tua o tangata e au inga le tarite mle saiko o nga luenga ia fafine le inga la tau tane o me ko koe e fa ko koe tangata e o nga fa ko anga ia o la tau le nga luenga e o e kau au mai mea ia e tau se ia la tau whanau e fa pe ngale si o manga o ti ngā lea le o lai ti nā lea le ngata la le wa maliu le tama
a lea fo'i wa maliu ma le atali ai fa mele tala ele luangi kama ka le kasi ale kama o le ale mele kongo le tina lea le ngata wa lusi longa long le tangata e fa moe mo ele te usinga longa ainga ma le fa alang longa manga o lon ainga ua le ai se tangata ina e fa tulanga ina pe tu pe ilo ai lo na tulanga tu tono le nu por ai por society le ngofu ai ona ele taua ele fa pe ele fa taua ai ele amana ia ina i se o manga ia tina amen me foi nga eva ai le tala tu spa ia ele tai tauinga ngafa o tina e fai tau ngafa o tama e tau ai ia tama i tu tonu o le ngafa amen o te ngata Israelu ai fa ngau ka mai kiki lea mo oki ai kasia o ia o le ale mera o tupu ua o le melo mafatia ele tina ua le aiso na wale mfai ona fa awa wina lo na ngafa wale aiso na so otanga ele amen o le ka kiki lea o la tama lea nga ke fa awa wina lo na ngafa i to tonu o le asino manga lea amen le walu lon tama o mali lon tama e mafai e yaira so otanga o ka kiki ele e ka wai o ia le tina ai a fai la le wo titinga le ka kiki lona winga ua le ai so na so otanga o le kaimi e okay o ia le ngata wa le fa ama wa le fa awa wina lo na ngafa genealogy wa le ai se ngafa tina wa le mfai ona fa awa wina ona ua muta wa le se ka ngaka o le tama ke fa awa winga ai le ngata fo ile o le ai so na so otanga ele le angol ka mai kiki le e so ka ai o ia ile ele ai ba ai fo i fa sa mo io ka o suli o le suli ka mai kiki le pe atu fa sa mo o ie suli kau uma le suli i se fanua po ose suafa e fa pe na fo ile le kule ma le anga le no le o le ka mai kiki o tama o le ka mai kau ai ngafa ile in tutono wa no o Israel a faila le wo kilo to lua o kilo kama wole ai so na ngafa le ai e ma vai fo lona fa sino manga kai me uma ko ngai ele ko ai so na fa sino manga i tutono ele amen ona wole ai se sina te fa wa wina lona ngafa ia vi ia le tua o ngala o ponchila o va engala leva aia kwa Yesu ile mafatianga le mafatia ile tina neva mai wasila sila atu o ia pa me wasila atu wasila fia e ia ona muti vale ile o na lofa amen o me ia le lofa ia o me le kangetina le ngaka o le ngata o ma vai atu lo nto olua a leva o la kulo na atali le wala ko malonga kali o le akala lea ua mavai wale ai sona ka ua po ka umai i wale ai sona value i lungo fonga ele po le ai lea amen wale ai sona ta ua tele ona o tangata ye lua o le tamama le atali o la ua ia o me malolosi ia po so tanga malolosi ia ile ele po fasino manga amen au le la sau Yesu ava ai ku Yesu o le faka mai la tangi mai lo makua pe la tangi mai tinga mai ona sila fia o me ai le ngai lo a Yesu la ava ai ku Yesu i maftianga ono fa mai o sila atu o ia ele ai ma se mala malama i tonu o le loto le tangata e tatou tangata e ngata la tatou va ai fafo ka ko ke longa ina ti ngala e ata ave mai a oko kongu ele mama lama i tatou amen a olo atua le ngata e mala malama ile ta ile va ai ngofafo ai sili ona mala malama o ia i mafatianga mati ngale ka kau avinga amen fa me wasila to ia wasila fia e ia ona muti vale ai leo lona lofa e fa pena lo atua ia te oe ma o akai me ka ko ke mafakia ai o a foi te me tatu te langona ai le atua mo ka ko lo ai o ka ko le ai po ka ko ngongo i e sila fia e le atua
A o whaka mai le kamaritina lea, a wheka ia i ma Yesu, ngai loa le Yesu, mawhatianga i e kau ave mai e tina lea. Le ngata ua lusi o ia, ngake ua lusi lo na whaasino manga, ua lusi lo na tūlanga i tutono le nuu, ua le ai fo isonga, ua le iso na tā ua i tutono lo na whaasino manga. Ai whai mai ona sau leo Yesu, whai mai, aua e te tangi. Se iwa ai akul whai upunga, amen. Whai mai sila atu le li ia te ia, ona muti vale lea o lona muti alofa lea ia te ia, o whetara i atu o ia, aua e te tangi, whai pasuma tolu, aua e te tangi. Amen. Lo ainga, o a lava whawhika uli, o a whita o lo kako whika ia e makako, o a whaingi avenga mamafa, o lo whapena o na tatou tau aveina. Whama Yesu, aua ke kamu. Lal mea ling whaama, o sea, o le mana o le atua e momoli aku lau avenga ia te ia. Lai sila fia e le atua lau avenga. Lai sila fia e le atua o tatou loi mata. Le anga o kako loi maka whai mai upa sa moa o me te ngata. Whai mai o kako loi maka o me ka ngaka. A o loi maka ia, e le aise se mawhai o na whaamatala inga, nga o le atua na te whaamatala inga, mawhai o na whaamatala inga. Amen. Langa yelo i mata o le ita, yelo i mata o le whaanonoa, yelo i mata o le oli. Ese malo i mata. Ai kasi le kangaka e mawhai o na whaamatala inga, nga o le akua. E keime e tangi e ono lo ti ngā, ai whaawinga tangata whameki whaali. Amen. E ere keime ke kangi ai pe te urua yelo i maka ono o se oli o te tonu i ate oe, ia ai whaawinga kangaka, ngai ke ika. Amen. A olo i mata, whai mai, e whaita wina e lea tua o tātou i mata, ai malama fo i lea tua i olo i mata. Amen. Lea lai kangi meriti ngā lea, maona lo i mata, a lai whaita wina e lea tua, lo ainga, e whaita wina e lea tua o tātou lo i mata. Amen. Whai mai lona tala le Yesu, awe ke kangi. O ngali liu leo Yesu, ua pai aku le whakale kewi mai ai le kamaoti, le atari ioti. Amen. A le tūle maleanga, o le tūle maleanga nuu ia, e whaasa o na tango le tangata e papai i le pusa oti, po le tino oti o le tangata oti. E sai le tūla fono, e tau e lato unclean, pe le mama. Na le pau le tangata e mawhai o na papai le tangata oti, na o le tina po le tama o le kamaikiki lea, po le tangata e wheso o tai. Po le tangata, na o le tangata e wheso o tai, pe yesa la relationship ma le tangata oti. A le lako Yesu, e le ai ma se laso o tanga, wha le tino. Amen. O le mea langa e mai le tuspa i e whai mai, e kanga ku Yesu le whaka, ai kau whai tepa, ai kau whai fuli i e ulu o le awa ave whata. Ma wa ai a Yesu. Amen. O le mea le kau e la wali ia, o le kau ia Yesu, Yesu, e le kau ila o mea le fai, e le tataua wa e fai al mea le, ala mea le ngako. O le tu la fono e sana e papai i le tangata oti, po o le fata le kewi ai le tangata oti, o le tu le maleanga le nu. E le mawhai ona e papai ai, o le kai mea ke papai ai, o na taua leo o le tangata e le mamape unclean. Amen. O le tūla whono na o ngāla, le kau awaku i le tātou whi au porka le, au i rea tātou pata upu le whiawhine, e le mawhai e tūla whono po o anga ma tū maanga, o na tāu whia le alofa o le li i a te tātou. Amen. Mai e le mawhai e tū maanga, o le tū lea ma tū la whono lea, e sāanga e papai le tanga tōti. E sāanga e kango le whakale ke anu ai, leanga e tau le mamai nai oi. Amen. A o Yesu ke wiso. O le alofo Yesu ke wiso. E le mawhai e tū la whono, e le mawhai e tū maanga o na tau fia le alofo le tua tangata. Amen. Awe so tolonga pati lo tua.
le tula fono le nu e sanga papa ai sau Yesu papa ia. Amen. Ke lo ko o me fa saina. O me fa saina e mafai ele tu ona fa tangina. Amen. Fa me tala tu spa yo me fusifusia lo nei fusifusia na me ko ke kalainga lo ngi ko kalainga lo ele fa apela o me uma tatu talaina. Amen. E yai me mafai on tatu talaina. A ole fa tanganga le tua. Amen. Ole ku melea waka kala ele tua o le tala i Yesu ke wiso le kula fongo le sa o pai i le tangata oti ono le va ai a Yesu i le mafitianga le kau ave. Mana tua no fa maka le kau kala tala ina le amatanga o le mafu anga o mea lea le kangeltina wa lusi lona fa singo manga le ngata i lea o le aisa o longa value kongo o le community o le aisa mea. O lana so tanga fo i male so manga po ole ai po le nu po le ele o le mafai ona to yai pe a fai o tila tama mafatianga ia le ba Yesu o ila na talepe lo Yesu. Amen. Le mafai lo ka fi asia le anga sili atu le alofa. Amen. E sili atu le alofa mo mo ko nito mta besuma tolu ngai fa makalongo ai Paulo ile mea ta o le alofa. Fa mai a fai te ko kopia kwa mo ko nito mta besuma tolu. Me a fai o tau tale ngana tangata ato ma angelu ai leiso olofa. Wa vea o ma apa ma mea ta alili po o sume palo tangtangi a fai foi o ia te au o perfectaane ma le ilo me lilo uma ma le poto uma lava. A fai foi o ia te au le faatua tua uma e ave e se ai maunga ai le aiso olofa o te lea ngā lava. Amen. Wa ai le makau kia. E waka lepe le tula e Yesu ke wiso tula fono lea tasi ale mea na ta lepe e Yesu ke wiso o le alofa. Le alofa lefa me wasili sila atu o ia o na muti vale ai lea o lo na alofa. Le alofa lea lefa mtala ina le whapalang o le compassion po le alofa ngā ke e maunga o e kau ave whakasi ma le tina lea mawhatianga ia. Wale mawhai o na tu ua na tina awa manga o yo foku manga ia la ki lua la te tau aveina le alanga la ku lua pa ile faka ku sol lo ye le tu la fono o le unclean le tu la fono le a pa tanga to ti nanga lo e le tau nga kangoi anga kangoi a asia o nga finga kale me ta o le alofa. Amen. Nefa mai ei Paulo tu Timoteo o ya tornito suma tu mo mo ko nito ta suma to mai a fai tau tali ngana a tangata a tom angelu o ako nganga ke mafai o ngana ai fa mai e tenga nganga fia se lau ngana lau langi e ke mafai fo ena e tau tali ngana angelu. Amen. Ai fa mai e so lo fa mai mau mal ke le la ku Yesu ke le mafkia ngana chang martina ale a misia ono le la le mafai ona fa tau ina o sea ono tu la fono. Amen. O nganga ka lepe Yesu tu la fono ai pa ia sea ona ole alofa. Amen. Ia ave suta na pati lo watua. Ka hua le alofa. Amen. Ka hua yo le alofa. Le alofa le ka ngo timo le ale winga e va ai ko i alae e ke halua. Amen. Ke lo oi te lo te mitato te mafatia. Te lo te mitato te tangi ai. Wa fo i ke minga ke sa ile le i olo i mata. Awane e manatu e mai i mauolo i mata. Amen. Awane e tato manatu o kako i maka i e kako ki kange i lumo le atua ono se mawhatianga po se mana onga. Awane e tato manatu e leo whaita wina e le atua. Amen. O leo whaita wina e le atua o tato lo i mata uma. Mai ngā ngana fo i lo i mata. Amen. E mawhai e lo i mata o na whaangana ina lo roto ngai lumo le atua. Amen. Lea lae whapena, le ata lea e ba ai a Yesu i se tina lea. Amen. Jeremia suma fitu na whai upe 5, ngai kala ngofa mai.
e mālai le tangata e whaatua le tangata, ma ua whai le tangata mona lima, a ua li liu ese lo na loto ia Yehova. O le mana onga, o le ka ua mele ka ngoa, o le ta ua o le alofa. A o ile alofa lea, o le alofa o le atua. Le alofa lea lenga whaatino i Yesu, ile whawhine, e whaapena fo ile alofa o le atua, e whaatino i le atua i ate oi. Le tala noa Yeremia le suman fitu, whaipo e lima whamai, e mahalai e lumo le atua, le tangata e whaatua i le tangata, ma whai le tangata maona wha tuanga, pe whaalango pe whai tangata maona lima, o le tangata fo ingale wha moe moe le tangata, o nā ma whauwhaungai e wha moe le tangata, le ala tala noa whai upo e fitu, o lo tala noa i malai e o ngaka ngaka lea, ala whai upo e suman fitu, o lo tala noa mai ai Yeremia whai mai, amu ia le tangata ua whaatua i ai Yehova, ma ua whai Yehova mona whaatuanga. O le manuia le tangata e whaatua i le atua, ma le tangata e whaamoe i le atua. Amen. Manutua o le tina lea, ua mawhatia le tina lea ma ono roi mata ua tangi, ma to ulo ono roi mata. Ona o le whaamoe i lona to olua lea, o ia lea ngake providinga lona ainga. Amen. O lona mawhau ma lona lea tūlai mai ma lona aoina i te tonu o le ai po te tonu o le nuu. O le taman o langa lea ngā whatau sipo o anga lea na whatau lima ina i te tonu o le ainga o le provider kanga ki whaia whato anga a mai me tausi le ainga ma whasoani le ainga. O ia fo i lea tamalea o ia lea e longa i le tina i te tonu o le whasingo manga. Ai whai mai le tala Yeremia e malai le tangata e whaalango le tangata. Le manatu le tina awa mawai atu lonto olua. Le whai wa oki aku manona atali. O ia le so kai ai pena te whaawina ro ngafa. O ai la wha moe moe ie. O ai la whaalango ie. Ai whai mai Yeremia. Amu ia le tangata e whaatua ia Yehova. Ma ua whai Yehova ma ona whaatua tuanga. Ile whai upa sifuru ma le valu. Ile fai upa se fulu male valo. I fai upa iwa. O lo ta fai punga e suma le iwa. Suma le fitu ngai fai mai. Amu ia te ngata e fai le tua maona. Ai fai atua tuanga. Ma fai Yehova maona fa atua tuanga. Amu ia le te ngata ua fa atua tua ia Yehova. Ma fai Yehova maona fa atua tuanga. Ai salu fai upa se fulu male iwa. O lo tala no ai. Fai upa fitu na, al fai upa iwa, o lo tala noa i faa manu yanga o le tangata e faa tua i le atua. Amen. Mea ngā lepo pole e tina, a le tala noa mai e mi fa mai, amu ia le tangata e faa tua ia Yehova. Ma fai Yehova ma ona faa tuanga. Fa mai e pei o ia o le la awe tui tawhano vai tafe e so solo atu o na a i le vai. Fa mai a o mai le munga la, fa mai e leiloa e ia le munga la, le la mala. Amen. Le ngai fa so e so o tai, e fe so o tai ma le vai. O le ata o le vai le ngata o le ata o le wha unga, a le ata o wha mamiyanga. A lo fe so o kai ma le wha unga le kua e leise mei kwa pole, e le one o manatu, e le one o langona, e te le popole i se mea. Le iai wha amanu yanga le atua e le lingi mai te mi uma. Amen. E wha awhasusu ina ai lo tangata lilo. Tangata wha le anganga. Amen. Manuia i o tangata wha mai amu ia le tangata e wha atua ia Yehova. Amen. A whaila o ka koua tangata o wha amanu e ina. Amen. Tangata o kako wha kua i le atua. Ma whai Yehova po le atua mo tatou wha atutuanga. Lala ka unga ka ue kako. Amen. Lala mea oi ka. Lala mea o lala ka unga i ka unga ka ue kako. Amen. O ka unga e wha atua i le atua. O tangata e ta ua i la tau e wha atua i a Yehova. Ma whai Yehova mo la tau wha atutuanga. Le tala no mai le pe tero mua
fai upe mata upe lua fai upe iva mai o tou o tupulanga o fifilia o tou o tupu maosi tau langa so skangaka fa kua ya Yehova so skangaka fa moe ya Yehova o langa taito lea po lona ingoa le fa ingoa ai o ia fa mai o ia o le tupu maosi tau langa amen o le tupu lawa iai o le royal o nga lawa i to tonu o le kingdom amen lawa ka kongo le malo e ke la ve ko kongo le mele a sa fo to tonu ile ekalesia mai o le osi taulanga e le ilalo lo tulanga e maua lunga le sila le tua ile te ngata e fai le tua maona faa tuanga e fai le tua maona faa moinga e fai le tua ma faa tua ile atua o ko va aina e fa mele tu e fai ila to matupu maosi taulanga a e alu le malo e mawalunga lo tulanga a e alu le kalesia e mawalunga lo tulanga o ila kowi o sia taulanga ile tua o le kupu tatsa o kangaka lea mulia ngake fai le decision ako amen longa winga e lela ititi pe fa tauvaa e lela ititi pe fa tauvaa lo tulanga pe a fai o oil te ngata e fa tua ma fai le tua maona fa tua tuanga le fa ringa mo mo fai po ono fa mai na ia fai fo i tatou ma tupu ma fai taulanga i le atua amen ele appointing e sesi ele appointing e fai au pe nga appoint e se kangaka saint pos fa ko kanga fa kua nga aponta oe mau ele atua il fa alinga tu sina fa alinga fa mai na ia tofia pe na ia faia i tatou matupu maosi tauranga o aina ia lea la rife pe o lai fa afta tau ngai le atua ai lo tangata umai fai matupu maosi tauranga amen o kangaka e fa atua o tangata fa mai remia o ila kouia o e fa atua ele atua ma fai le atua mo latou fa atua tuanga amen me fuilanga fa mai le fa alinga e lima lon fa upa sfulu ua fai foi e oe i matou matupu maosi taulanga mai o le maua lunga i o le tūlanga ua ka penga i ka koe le atua tangata fa atua i le atua le fa fingelenga sau mo ngalo i maka ua le aiso na fa moe ina ua iloa o le fa moe i lona to olua mo lona atali o ia le ka penga inga lo si o manga i le mea e ma moe i ai ma fa lango i ai ma lona fa singo manga i ko kongo le ele o le ise mea ai sau Yesu ke wiso fa mai kala Yesu ke wiso i le tala i le yane mo mo fa upo sfulu le lua fa mai o ila to umana fa tua ia te ia wa batu ye o le manuia mata uai i lato wata li i ma fa fine o le atua so se kangaka talia Yesu ma fa tua ya Yesu ke wiso e fai oe mata li i ma fa fine o le atua so se atali i la ma sa fine o le atua le wa ku ye le ku le taito le o le tupu maosi tau langa le anga o mea umai le lalo langi nei, fa mai tala tuspa ia po tala tavi ta mai, o le lalo langi me mea tumoi, o wa ya Yehova ia. Amen. O ko finga fo ila e le mawhai e tu la fono po tu manga o na tau fia o e mai le alofa o le atu. Le alofa o le atu na ia o mai a Yesu ke viso. Ma liu lunga sa tauru. Fa mangalo ang sala, fa mangalo ang sala. O ia le na ia ave i tātou i luma o le atua, o ia o le osi taulanga. Amen. Wa ave o ia whaapuruvanga o tūla, tua o ia whaapuruvanga i luma o le atua, e talo sanga ina ma tala noa i le atua, mo oe ma. A whaila tau o tātou talia Yesu whai maari mo tātou whaola, o lo tu Yesu whaapuruvanga mo oe i luma o le tātou atua. Ina ia whaatu mawina le taito lea
o o le atali o le atali o le afafine o le afafine o le atua ale fai mai pe te fa mai o tupu mo si taulanga o le malo o le atua e fa penata penanga le atua tingata o e fa tua ia te ia ma fatia tina a o Yesu ke viso na ia te mo moli atu fa mai moiola na ia te fa tu la ia ile le tam martina nga o ia fo ia nga ia koe ku uinga ile lima o le tina lo ainga o Yesu ke viso a na maliu lunga sa tauru na ia toe au mai a le oti na ia toe tu lai mai a le oti ai toe au mai le ola lea nga au mai mo oe moa ni ia tātou toe maua le ola e whawavau na ta pena ina Yesu Keriso lunga le sa tau o le mana onga le la lea fiafi o Yesu Keriso ana ia ta pena ina le ola mo oe o Yesu Keriso fo ina ia ta pena ina le wha moe moe mo tina lea sau o ia o le aiso na wha moe moe ana toe ta tala e le atua ma toe wha atu la ilo na atali e toe a vatu iai lo na ava noa e to tono le si o manga e wha pena le ngā luenga na wha atino Yesu Keriso na ia toe ofo ina lo na ola se ia toe au mai te ia tātou toe ave tātou i le wha asinunga manga e manao ia i le atua tātou te nofo ai le e tena fou amen le e tena fou lewa i eiri kako so o kanga i to tono le e tena fou ono o Yesu Keriso na tuli ese ai a tama Eva ina uanga sala ai koe sau Yesu koe momoli mai le so o tanga lea o le so o tanga ola a oe mau ma i tātou o e whaatua tua i a Yesu Keriso matalia o ia o ngā amai lola i o le ola lea o kako koe anga vaai kako koe maua le langi ma le ola e whaavavau le nuu na tapena ine le tātou o tua mo oe mo au ma i tātou uma o e whaatua tua i a te ia whamanu i atu le tua le nea fiafi anga le atu le tua ia na talo fo i whaamalo atu lo sunga mai pureta whaalongolongo mai ia le tua o tatou whaasoa na whamanu i te le tua pala au lava i lua nganga pa ia anga le atu so ane atu whamanu i atu o ila atu oro mawhatia ia te sila fia mea uma a fai fo inise le ia isa fa moe le tua o ia lo ia ile fa moe o i fo ia te fa la maina loto e o mafatia ma fan ina loto e mafatia o ila to fo i va pena ona ia avenga ma mafa ma manatu i fo le tua o le mafai o se me po o le ai se fa moe le tua te toi moli mai le fa moe le anga pa ia so ane atu i loto ma nganga o ila to i fo inise fa no am fa va ile nganga fa va le ne fiafi ya ola wo fiong pa ia amu ia fa no wa fa ma fa ina la tu pa ia pe originale mo no maftianga sa tau ave mai a o Yesu Keriso na e toi au mai ia fa mo ola ia te ia vala awai fa mo fa mo mai ore ne afiafi o foi se tase fa longo pe mo ne fa so ia lo wang le lei ma lo lofa fa mo ia la ata ale Global Kingdom TV ile sunga le fa tonu le ngata fo ilea yo ila to umolo fa so i lunga le ala ata fa manuia tu o tama o mato le talo Yesu Keriso amen amen to God be the glory forever and ever amen amen